Ӗҫе вырнаҫас килет пулсан укҫа тӳле. Шупашкарта пысӑк шалу сӗнекен пӗлтерӳсем курма пулать. Унта кӑтартнӑ номерпе шӑнкӑравлакан вара кӑмӑла каякан ваканси тупас вырӑнне укҫине ҫухатать. Хуралҫӑ, повар, администратор, сутуҫӑ, водитель е сантехник кашнинех тивӗҫлӗ ӗҫ укҫи шантараҫҫӗ. Вӑтӑртан пуҫласа 45 000 тенкӗ таран. Ҫак пӗлтерӗве кураканӑн пӗр шухӑшламасӑрах кунта кӑтартнӑ номерпе шӑнкӑравлас килӗ. Тен, ун валли те пысӑк тупӑшлӑ ӗҫ пур. Ҫав остановкӑра тӑнӑ чухне объявлени куртӑм. Унта пысӑк шрифтпа ҫырнӑ, лайӑх курӑнать. Интереслентерчӗ эпӗ пырса пӑхса объявление хам валли ҫырса илтӗм. Ҫав вӑхӑтрах пӗлтерӳре нимле организаци ячӗ те ҫук. Унӑн пӗр кӗтесӗнче ҫеҫ ҫӳлтен аялалла тата вулама йывӑр вӗтӗ шрифтпа «Шӑнкӑрав тӳлевлӗ» тесе ҫырнӑ. Пӗр минут калаҫнӑшӑн 116 тенкӗ те 82 пус иккен. Анчах та нумайӑшӗ ҫакна асӑрхамасть те. Ҫак пӗлтерӗве паркана мошенник тесе айӑплама та йывӑр. Мӗншӗн тесен кунта услуга платная тесе ҫырнӑ. Анчах та ҫак пӗчӗк шрифта кам курать-ши? Ӑна вулама ҫав тери йывӑр. Пысӑк шалуллӑ вуншар ваканси сӗнекен пӗлтерӳсем кунран-кун йышлансах пыраҫҫӗ. Вӗсене ятарлӑ вырӑнсенче кӑна мар, ҫуртсемпе юпасем ҫине те ҫыпӑҫтараҫҫӗ. Ҫак объявленисене дворник илсе перет, ну каллех ҫыпӑҫтарса хураҫҫӗ. Кирлӗ мар объявленисем. Ҫамрӑксенчен кулаҫҫӗ анчах, вӗсенчен укҫа тытса юлаҫҫӗ. Ӗҫне тупса памаҫҫӗ. Тем те пӗр ҫырса, тем те пӗр объявлени, тем те пӑрахаҫҫӗ, ҫыраҫҫӗ, конечно. Ӑнланмалла та мар тепӗр чухне, тем ҫыраҫҫӗ. Сюжета хатӗрленӗ май эпир те пӗлтерӳре кӑтартнӑ номерпе кунта ҫырнӑ пек стационарлӑ телефонран шӑнкӑравларӑмӑр. Пирӗн корреспондент 32 000 тенкӗ шалу шантаракан администратор вакансийӗпе кӑсӑкланчӗ. Шел пулин те, ку ӗҫ халӗ ҫук терӗҫ пире. Ҫапах та урӑх ҫӗре шӑнкӑравлама тепӗр виҫӗ номер пачӗҫ. Ҫапла калаҫӑва пилӗк минут таран тӑсрӗҫ. Эппин, ҫакӑншӑн пирӗн 500 ытла тенкӗ тӳлеме тивӗ. Ытти номерсемпе те шантарнӑ ӗҫ тупасси пулмарӗ. Усламҫӑсене кӑна кӑштах пуйма пулӑшрӑмӑр. Айван ҫынна улталама та ҫӑмӑл теҫҫӗ. Шалти ӗҫсен министерстви халӑха тимлӗ пулма ыйтать. Ултавҫӑсем тӗрлӗ сайтри информаципе усӑ курса ӗҫ шыракансене пур-ҫук вакансисене сӗнеҫҫӗ. Тепӗр чухне тата ӗҫе вырнаҫма тесе документ хатӗрлемешкӗн икӗ-виҫӗ пин тенкӗ куҫарма ыйтакансем те пур. Кун пек чухне ҫынсем ӗҫсӗр кӑна мар, укҫасӑр та юлаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та паянхи кӑткӑс саманара урамри хӑш-пӗр пӗлтерӳсене тимлӗх уйӑрмасан кӑмӑл та пӑсӑлмӗччӗ. Чӑн-чӑн вакансисем пирки ӗҫпе тивӗҫтерекен центрсемпе ытти ятарлӑ сайтсенче тӳлевсӗрех пӗлме пулать. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Ирина Ромадова, Вадим Владимиров, Владимир Синдеев.